Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señór Joseph Koa. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, i bom dia ba ita hotu. Sin, oinsá kondisaun ba loron ohin nian? Agradese ba Maromak tanba ita hasoru malu kondisaun di'ak. Ya. Di'ak, hanesan baibain, ita-nia redasaun sempre deside konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos iha ita-nia pájina opiniaun nian, ho nune'e, husi konteúdu ne'ebé maka ita-nia redasaun deside iha ne'e, politiza lei vitalísia só atu hetan votus. Oke, di'ak, obrigadu barak, dada di'ak ba maluk haree-na'in sira iha uma, no mós iha fatin ne'ebé de'it maka sintoniza hela STL iha dadeer-saan manek ida-ne'e. Iha editoriál edisaun ohin, dia 29 de setembro 2022, ita lori tópiku ida ne'ebé maka interesante tebetebes maka kona-ba politiza lei vitalísia só atu hetan votus de'it. Ita hotu hatene katak ita-nia membru Parlamentu Nasionál kada tinan 5 selebra kampaña eleitorál hodi hetan konfiansa husi povu atu bele ukun. Sira sempre lori matéria ida ne'ebé importante maka kona-ba atu apaga tiha lei pensaun vitalísia. Lei pensaun vitalísia hanesan tópiku ida ne'ebé maka importante ba sira, hodi nune'e bele apaga atu nune'e bele haree nesesidade ita-nia povu. Maibé na realidade ida-ne'e hanesan buat ida karik masin-midar de'it ba povu hodi hetan konfiansa. Dialétika polítika sira sempre toman ho programa ou promesa. Nune'e bainhira sira hetan ona konfiansa hodi ukun nasaun ida-ne'e durante tinan 5 nia laran, koitadu. Promesa sira ne'ebé maka sira kari ona ba povu atu halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, maibé no fim, promesa sira-ne'e ne'e hanesan bee karik turu de'it ba rai i rai ne'e ne'e suli tun ba rai i la iha buat ruma ke sira atu realiza iha povu nia konfiansa ba sira. Desde tinan 2017, iha eleisaun regulár partidu balun promesa atu revoga ou hamoos lei pensaun vitalísia. Maibé wainhira sira ukun tiha, hanesan ohin ami dehan ona katak ida-ne'e hanesan promesa ida ke to'o fim i agora daudaun besik ona atu tama tan iha eleisaun 2023, tinan oin ita sei selebra tan festa demokrasia iha nasaun Timor-Leste. Povu durante ne'e hein hela oinsá atu atinje promesa saida maka ita-nia ukun-na'in sira promesa ona, maibé to'o fim sira la konsege. Iha pontu rua ke importante ne'ebé maka ita-nia membru Parlamentu Nasionál sira no mós ita-nia ukun-na'in sira promesa. Primeiru, dehan atu hasai lei pensaun vitalísia ne'e ne'e, atu nune'e parte ida, atu oinsá sira bele hala'o sira-nia funsaun ho di'ak nune'e bele atinje objetivu prinsipál husi promesa. Ita hotu hatene katak durante tinan 5 nia laran, buat barak ke la la'o iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Husi promesa sira-ne'e sai hanesan lisaun ida ke wainhira sira la konsege realiza sira-nia promesa, ida-ne'e hanesan bele hatete katak korrupsaun ida formál mak hanesan ne'e. Tanba saida mak ita ko'alia dehan ne'e korrupsaun formál? Tanba sira asegura sira-nia papél, tanba wainhira sira ukun ona durante tinan 5, sira la hetan ona, dala ruma se hetan fiar sira bele ukun nafatin, mas kuandu la iha, ukun ona, sira-nia direitu la iha ona. Tanba ne'e maka até agora ukun-na'in sira nafatin konserva didi'ak lei pensaun vitalísia ne'e, kada fulan bele garante sira-nia rendimentu loroloron ou fulan-fulan nian para sira bele simu. Ida-ne'e hanesan baze legál ida ba sira, mak até agora sira lakohi atu apaga tiha lei pensaun vitalísia ne'e. Maski ita hotu hatene katak eleisaun ne'e besik ona, ita hein katak iha tempu badak nia laran, ou governu ne'ebé mai, ita espera katak lei pensaun vitalísia ne'e sira bele diskute hodi nune'e tetu didi'ak nia vantajen no dezvantajen oinsá atu bele apaga tiha lei ida-ne'e, nune'e bele haree diretamente ba povu nia moris. Tanba lei pensaun vitalísia ida-ne'e ne'e, ita haree katak fó benefísiu de'it ba ukun-na'in sira, i povu la iha benefísiu ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita hein nafatin, wainhira ukun-na'in sé maka atu sa'e, espera katak wainhira sira promesa ona buat ruma ba povu, kaer ona mais midar ba povu, espera katak sira bele rezolve problema ida-ne'e liu, apaga tiha lei, maibé lei pensaun vitalísia, maibé ida-ne'e mós depende husi ukun-na'in sira. Loos. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu editoriál nian ne'ebé importante loos ba iha publikasaun Jornál STL iha loron kinta, loron 29 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian. Di'ak maluk sira, ho nune'e ita kontinua fila fali ba informasaun sira seluk ne'ebé maka loron ohin STL publika. Hanesan baibain, STL sempre publika informasaun to'o iha pájina 12. I no mós informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk nian ne'e maka Haksolok sai preokupante ba deputadu no governu. Sin, maluk sira. Konteúdu husi headline notísia ne'ebé maka ohin STL publika iha edisaun ohin, kona-ba ró haksolok, maluk sira. Ita-nia membru deputadu sira iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál kontinua levanta kestaun ró haksolok ne'ebé maka governu no povu rai doben Timor-Leste gasta ona osan barak atu nune'e hetan ró foun ida di'ak atu nune'e bele fasilita ita-nia povu ne'ebé maka atu halo movimentu iha área marítima nian, maluk sira. Maibé na realidade até agora ró ne'e ne'e seidauk hetan nia padeiru atu atraka iha Portu Dili. Ida-ne'e, kestaun ida-ne'e foti husi membru Parlamentu Nasionál husi bankada governu, sira nafatin kestiona kona-ba ró haksolok ne'ebé mak oras ne'e seidauk mai iha Timor-Leste. Sai polémika boot ida agora daudaun tanba ró ne'e ne'e iha ema nia rai, ema maka trata ró ne'e, até agora seidauk mai. Ida-ne'e mak sai hanesan preokupasaun, maibé parte seluk, ita-nia membru Parlamentu Nasionál sira nafatin fó konfiansa ba ukun-na'in sira atu nune'e bele lori ró haksolok, hodi haksolok ita-nia povu iha rai doben Timor-Leste goza independénsia no ita hotu hatene katak durante ne'e transporte marítima sai dezafiu. Maibé ohin loron ró hirak husi parte governu maka ró Berrin Ramelau ho ró Nakroma, i ida tan maka agora sai hanesan polémika mak ró haksolok, ida-ne'e ró governu nian, ró privadu ne'ebé mak ita apresia no agradese tebes ba kompañia timoroan ida husi munisípiu Oekusi, husi kompañia Irmão Timor ne'e konsege sosa ona ró Irmão Timor hodi halo movimentu iha área marítima nune'e fasilita ita-nia povu iha área marítima. Tanba ne'e maka ukun-na'in sira nafatin fó konfiansa no esperansa katak ró Haksolok sei bele mai tan atu nune'e haforsa tan área transporte marítima iha nasaun ida-ne'e sei di'ak liután. Loos. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu, Sidadaun hotu simu subsídiu 200 dólar. Maluk sira, kontente tebetebes tanba promesa husi oitavu governu konstitusionál, maluk sira, katak atu fó subsídiu 13º ba maluk timoroan tomak liuliu uma-kain hotu ne'ebé maka iha nasaun Timor-Leste. Promesa ida-ne'e konsege ona, iha ona dekretu-lei ne'ebé iha momentu ne'ebá eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo maka aprova iha uma fuku, iha nia kartóriu iha Palásiu Prezidente, maluk sira. Promesa ida-ne'e apresia tebes ba oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka iha momentu ne'ebá dehan atu fó subsídiu uma-kain, i iha tempu badak nia laran, tuir notísia ne'ebé maka publika iha ne'e, iha fulan Novembru ida-ne'e sei oferese ona orsamentu 200 dólar ba kada uma-kain. Iha prosesu atu simu osan ida-ne'e la haree ba kritéria katak nia ne'e husi Prezidente Repúblika ka, husi Primeiru-Ministru ka, husi diretór boot ka asesór. Nia sira la haree husi ida-ne'e, maibé sira haree husi uma-kain. Katak ita kuandu forma ona uma-kain, ita iha direitu atu hetan subsídiu ida-ne'e. Ne'ebé ita agradese ba oitavu governu konstitusionál, i fiar katak sira lansa ona iha média katak iha fulan Novembru ida-ne'e, orsamentu ida-ne'e sei aloka ona ba povu atu nune'e bele hakmaan sofrimentu povu, no parte ida mós husi orsamentu ida-ne'e atu sirkula osan atu nune'e fasilita ekonomia nasaun ida-ne'e sai avansa ba oin, nune'e produtu lokál no nesesidade saida maka povu preokupa, ida-ne'e bele povu uza hodi nune'e bele utiliza ba sira-nia nesesidade. Loos, di'ak. Ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos iha pájina dahuluk ne'e, ho nia títulu Joven kontribui hadi'a ekonomia nasaun. Sin, konteúdu notísia ida-ne'e, tanba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun hakat ba iha estranjeiru atu buka osan, tanba kampu traballu iha rai-laran la iha, maluk sira. Tanba ne'e maka ema barak kestiona katak sira barak mak bá iha ne'ebá sai vítima, maibé parte ida sira-ne'e ita konsidera hanesan erói ida, erói boot ida ba sira-nia família, tanba sira esforsu an rasik sai husi sira-nia nasaun Timor-Leste, rai doben Timor-Leste ba iha rai-liur atu nune'e sira buka osan hodi nune'e parte ida atu hamoris ekonomia família, nune'e mós bele hadi'a mós ekonomia iha nasaun ida-ne'e. Tanba liuhusi sira-nia kontribuisaun hetan osan ona iha rai-liur, sira haruka osan mai hodi halo konstrusaun oin iha sira-nia uma, ida-ne'e parte ida mós sira-nia kontribuisaun, husi juventude sira-nia kontribuisaun ne'e maka'as ba dezenvolvimentu. Tanba ne'e maka espera katak liuhusi programa ne'ebé maka SEFOPE agora daudaun servisu maka'as, espera katak ita nafatin evita buat ida ema bá servisu ho ilegál. Ida-ne'e maka ita lakohi, ita hanoin katak ilegál ne'e, ita kuandu servisu ilegál ona, ida-ne'e ita sai hanesan inimigu boot ida ho nasaun ida ne'ebé maka ita bá servisu bá. Maibé kuandu bá servisu ho dalan legál, ajénsia ne'ebé maka fasilita sira, nune'e bá to'o ne'ebá sira konsege hetan ona servisu, hanesan ohin ami mensiona katak, se sira hetan ona servisu iha rai-li'ur, ida-ne'e sira-nia kontribuisaun ne'e boot tebetebes hodi dezenvolve no hadi'a ekonomia iha nasaun Timor-Leste. Loos di'ak, ho nune'e nafatin iha pájina dahuluk nian. Informasaun ne'ebé maka importante mós ho nia títulu Lamentavel produtu sesta bázika dodok. Sin, maluk sira. Kestaun ida-ne'e levanta husi ita-nia reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, maluk sira. Relasiona ho 7 toneladas ai-han ne'ebé dodok iha sira-nia armazén. Ida-ne'e kauza tanba retórika iha sistema administrasaun ne'e maka maka'as liu, tanba ne'e maka prejudika sira-nia ai-han ne'ebé tuir loos atu fornese ba povu ho ai-han ne'ebé fresku ho di'ak, maibé no fim sira tenke simu konsekuénsia liuliu kompañia distribuitór ai-han sira-ne'e, sira tenke sai vítima. Tanba ne'e maka reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál sira ezije ba governu no mós parte hotu atu bele klarifika loloos kauza ida-ne'e. Tanba hanesan informasaun ne'ebé mak publika iha jornál STL edisaun ohin. Iha primeira faze distribuisaun sesta bázika ne'e, ai-han ne'ebé dodok ne'e akontese iha sira kompañia distribuitór sira-nia be armazén. I agora iha faze daruak mós, emprezáriu ka kompañia ne'ebé distribui ai-han sira mós kestiona katak sira-nia ai-han dodok, tanba retórika ne'e maka maka'as mak sai hanesan ne'e. Ida-ne'e maka informasaun, karik la kompletu, ita-boot sira bele hola jornál STL. Ho sentavus 50 de'it, ita-boot sira bele asesu ona informasaun ne'ebé mais kompletu, nune'e ita-boot sira bele hatene. Loos di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka pájina dahuluk husi publikasaun informasaun husi jornál STL ba edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua ba iha pájina daruak, pájina polítika no lei. Iha ne'ebé mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka Primeiru-Ministru lansa uma kbiit-laek iha Metinaro. Sin, di'ak, Efigénia, headline edisaun ohin iha pájina segundu mak hanesan ohin ita mós mensiona. Sin. Ida-ne'e, programa uma kbiit-laek ne'e inisia husi oitavu governu konstitusionál i daudaun sira realiza hodi hakmaan maluk timoroan sira ne'ebé maka la iha kbiit hodi halo uma ne'ebé dignu ba sira. I parte ida ita agradese ba oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka dirije diretamente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, i nia maka rasik tun diretamente iha povu no konsege oferese ona materiál konstrusaun ba uma kbiit-laek, liuliu horisehik lansa tan iha Metinaro, maluk sira. Tanba ne'e maka konteúdu notísia ida-ne'e atu hatudu katak promesa husi oitavu governu konstitusionál ne'ebé dehan atu halo uma kbiit-laek, agradese tanba konsege realiza ona sira-nia promesa i konsege realiza no fó ona materiál ba povu i governu maka responsavel ba buat hotu-hotu i atu halo uma ne'ebé dignu ba ita-nia povu i sai realidade. I oras ne'e daudaun povu balun iha munisípiu liuliu iha área suku, área remota sira, komunidade kbiit-laek balu komesa hetan ona i horisehik mós Na'i Xefe Governu konsege lansa tan uma kbiit-laek iha Metinaro. Loos, aleinde ita kontinua ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'ebé mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka violénsia doméstika aas iha Dili, Likisá no Aileu. Maluk sira, hanesan ohin mensiona husi alin Efigénia da Costa, kona-ba headline notísia iha pájina terseiru, maka kona-ba violénsia doméstika aas iha Dili, Likisá no Aileu. Sentidu husi violénsia doméstika aas ne'e, ne'ebé oras ne'e daudaun NGO sira deteta iha área rurál, liuliu iha Dili, Likisá no Aileu. Tanba konsiénsia husi povu kona-ba violénsia doméstika ne'e hanesan problema públiku ke ema hotu-hotu la gosta atu ema ne'ebé harii ona uma-kain, kauza husi problema ki'ikoan bele sai boot, i sai hanesan violénsia doméstika. Ita harii família ne'e la'ós dehan katak atu harii hodi halo violénsia ba malu, maibé atu kria domin, pás, dame iha ita-nia uma laran. Nune'e dame no pás, kuandu harii ona iha ita-nia uma laran, ita bele lori sai ba iha ita-nia ambiente iha bairru ne'ebé ita hela, ita lori pás nafatin, i nune'e ita bele forma ita-nia futuru iha ita-nia uma-kain ne'e rasik no ita-nia oan sira, inklui ita bele mós kontribui ona ba dezenvolvimentu nasionál, liuliu husi pás no dame. Tanba ne'e maka NGO sira konsege deteta, nafatin deteta kazu violénsia doméstika aas iha Likisá, Aileu no Dili, espera katak ho konteúdu notísia ne'ebé mak ohin STL oferese ba ita-boot sira, ema hotu-hotu bele halo reflesaun ba nia an, liuliu uma-kain sira ne'ebé maka foin harii no sira ne'ebé maka harii kleur ona, espera katak ita ne'ebé harii ona uma-kain, ita bele iha pás, dame no domin, hodi prenxe moris ne'ebé mak fó husi Nai Maromak. Loos, di'ak, ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian. Iha ne'e mai mós redasaun deside informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline. Ho nia títulu Estudante Finalista, 30% seidauk selu propinas. Oke, konteúdu notísia ida-ne'e atu hato'o ba ita-boot sira katak estudante finalista husi Eskola Sekundária Nova da Paz, ida ne'e sira iha ne'ebá konsege, estudante sira selu ona osan propinas ne'e 70%. Signifika sira falta de'it 30% maka seidauk selu propinas. Maibé ho konteúdu notísia ida-ne'e atu fó hanoin ba estudantes no inan-aman sira ne'ebé maka sira-nia oan eskola iha eskola ne'ebá. Ho 30% ne'ebé maka sira seidauk selu, espera katak iha tempu badak sira bele selu, atu nune'e prosesu aprendizajen no mós parte ida servisu administrasaun bele la'o, nune'e ema edukadór sira bele hetan sira-nia direitu ba sira-nia devér ne'ebé maka sira hala'o ona durante fulan ida, fulan rua, fulan tolu. Tanba ne'e maka konteúdu notísia ida-ne'e ami foti atu nune'e fó hanoin ba inan-aman no estudante sira ne'ebé maka seidauk selu, sira bele hala'o sira-nia devér atu selu osan propinas ne'e. Loos, aleinde ida nafatin iha pájina edukasaun no humaniora, iha ne'e mai iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba profesór permanente Rumbia tinan hitu la hetan osan retroativu. Sin, maluk sira, konteúdu notísia ida-ne'e, osan retroativu ne'ebé maka governu promete atu fó, iha eskola ida-ne'e kuaze tinan hitu ona sira seidauk hetan. Ida-ne'e bele mosu perguntas, tanba saida maka sira seidauk hetan osan ida-ne'e. Afinál, governu aprova ona orsamentu ida-ne'e atu nune'e bele hakmaan ita-nia edukadór sira iha eskola atu nune'e bele sira hala'o sira-nia knaar ho di'ak, maibé no fim ita rona fali novidade katak profesór permanente iha Rumbia kuaze tinan 7 ona sira la hetan osan retroativu ne'e rasik. Loos. Tanba ne'e maka liuhusi notísia ida-ne'e atu fó-hanoin ba públiku katak ukun-na'in sira bele mós tulun hodi haree problema ida-ne'e, nune'e sira ne'ebé maka sira hetan direitu ba osan ne'e, espera katak iha tempu badak diretora eskola ho governu liuliu husi Ministériu Edukasaun bele rezolve ona problema ida-ne'e. Loos, nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina saúde maka Klínika Motael rejistu TBC 116. Sin, maluk sira, notísia ida-ne'e liga ho klínika iha Motael, hahú husi fulan Janeiru to'o Setembru tinan 2022, sira konsege rejistu ona moras TBC ne'ebé maka sira fó tratamentu saúde iha sira-nia klínika kuaze, tuir dadus ne'ebé iha hamutuk 116. I aleinde ne'e mós, sira mós deteta katak wainhira pasiente balu ne'ebé maka bá halo tratamentu saúde ne'ebé konsege deteta mós ema na'in-rua maka hetan moras HIV SIDA. Durante ne'e sira funu maka'as iha parte parteira sira oinsá atu minimiza moras TBC ne'ebé maka oras ne'e domina iha nasaun ida-ne'e, liuliu iha klínika sira no mós iha ospitál. Ita bele hatete katak ita-nia pesoál saúde sira funu oinsá atu povu ne'e bele moris saudavel. Tanba ne'e mak ita hatete katak sira funu atu nune'e hetan, hotu-hotu ne'ebé moris iha nasaun ida sira tenke moris iha saudavel. Tanba ne'e maka ho dadus ne'ebé iha 116 pessoas ne'ebé maka durante ne'e sira baixa iha ne'ebá, sira konsege fó tratamentu ho di'ak, sira fó ospitalidade ne'ebé di'ak ba sira, i sira balu konsege hetan saúde di'ak no fila ba hamutuk ho sira-nia família ho kondisaun di'ak. Maibé iha mós novidade ida iha ne'ebá mós kona-ba sidadaun na'in-rua maka konsege deteta mós moras HIV AIDS. Ita espera katak pesoál saúde sira no mós Ministériu Saúde prepara ona fasilidade saúde nian atu nune'e ita bele utiliza ho di'ak, nune'e moras aat ida-ne'e labele kontinua hada'et ba ita-nia maluk sira seluk ne'ebé la hetan moras ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene katak moras ida-ne'e hada'et liuhusi relasaun seksuál livre, tanba ne'e maka kauza bele hada'et ba ema ho ema to'o ema barak liután, tanba ita la utiliza fasilidade saúde ne'ebé ho di'ak maka sai hanesan ne'e. Di'ak, nune'e ita kontinua ba pájina ida-ne'e nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mós informasaun ne'ebé importante loos, kona-ba governu tenke prepara setór privadu no nasionál. Oke, konteúdu notísia ida-ne'e liga ho governu Timor-Leste, oras daudaun servisu maka'as maluk sira, oinsá atu lori nasaun ida-ne'e bele hamutuk ho nasaun, países iha ASEAN. Ita haree husi setór privadu ne'ebé maka oras daudaun tuir prezidente Kámara Komérsiu no Indústria haree katak setór privadu iha rai-laran seidauk preparadu ho di'ak. Tanba ne'e maka liuhusi konteúdu notísia ida-ne'e atu fó hanoin ba públiku katak hasa'e kapasitasaun ba setór privadu importante atu nune'e wainhira ita adere ona ba países ASEAN ka sai ona membru Association of Southeast Asian Nations ka ASEAN, ita bele hetan ita bele kompete iha ne'ebá, liuliu iha merkadu livre ne'ebé ka ema nasaun iha país ASEAN sira avansadu liu ona, ita foin mak tama, ita tenke adaptasi ho sira-nia sistema, nune'e ita mós labele lakon tanba hanesan notísia ne'ebé maka oferese ida-ne'e kona-ba produtu. Ita-nia produtu andalan iha Timor maka kafé, mais produtu seluk maka setór minerais, hanesan reseitas prinsipál. Maibé ita-nia produtu hanesan ohin ami mensiona. Produtu seluk ne'e, governu ne'e tenke esforsu an maka'as atu nune'e bele deteta no hahú ona atu saida, investe iha setór sira-ne'e, nune'e bainhira ita tama ona membru ASEAN, ita preparadu ona, i ita mós bele lori ita-nia produtu, la'ós ema nia produtu mak mai domina de'it iha ita-nia nasaun, mas ita-nia produtu mós labele bá kompete iha ne'ebá. Ida-ne'e maka husi setór privadu sira, sira mós hato'o sira-nia preokupasaun no husu ba governu atu nune'e bele tau matan ba problema ida-ne'e. Loos, di'ak. Ho nune'e ita kontinua pájina dahitu, pájina desportu nian, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina Bahasa. Iha ne'ebé mós informasaun ne'ebé mak importante loos iha pájina Bahasa nian. Kona-ba Sekjen PB siap lobi negara G20 untuk Timor-Leste masuk ASEAN. Wah, ini, ida-ne'e luar biasa. Ida-ne'e estraordináriu tanba foin sira rona novidade katak Timor-Leste lobi ona atu tama país ASEAN, maibé husi Sekjen PB sira mós esforsu maka'as oinsá atu lori ona ba Timor-Leste no lobi ho nasaun G20 atu nune'e lori povu Timor-Leste ka governu Timor-Leste tama ASEAN. Oke, di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas iha pájina 12 nian, tanba iha ne'e mai hanesan baibain publika, STL sempre publika figura kada pesoál ida-idak nian, ho nune'e ba edisaun loron ohin nian, STL publika joven foin-sa'e ida ho naran André da Costa. Oke, rubrika edisaun ohin, pájina 12 hanesan ohin ita mensiona André da Costa, ho nia moto iha dalan barak atu dezenvolve moris. Loos duni katak ita moris tenke book an, tenke book an iha setór oioin, nune'e ita hamoris moris ne'ebé mak fó mai husi Maromak. Tanba ne'e, wainhira ita hetan moris, ita tenke book an atu hamoris moris ne'ebé mak fó ba moris atu hamoris ita-nia an iha sosiedade iha ne'ebé mak ita moris. Ida-ne'e maka konteúdu husi figura, atu, sin, tanba ne'e maka sei imi hakarak atu kompleta, ka hatene kle'an liután kona-ba nia biografia, nia dedikasaun moris, no nia talentu ne'ebé maka nia haklaken iha jornál STL edisaun ohin, ita-boot sira bele uza de'it ita-boot sira-nia osan 50 centavos, ita-boot sira bele lee informasaun ne'ebé kompletu. Loos, di'ak, obrigada barak ba esplikasaun, publikasaun jornál STL. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál STL edisaun loron ohin nian. Espera katak ho esplikasaun ne'ebé maka ita liu ona bele loke ita hotu nia hanoin. Tanba ne'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.